Ta promesse, elle est simple et très forte. Rendre la réduction de bruit active, ce qu'on appelle l'ANC, accessible à tout le monde. Et waouh, quand on voit le prix, on comprend tout de suite où ils veulent en venir. Moins de 40 €, c'est ce qu'on peut appeler un prix d'attaque, non? C'est même plus que ça, c'est carrément agressif. Le prix, c'est vraiment le nerf de la guerre pour ce modèle. L'idée, c'est de frapper un grand coup pour séduire le plus grand nombre. C'est franchement impressionnant. Mais à ce prix-là, on peut se demander ce qu'il y a vraiment dedans. Concrètement, on a quoi pour moins de 40 €? Eh bien, et c'est là que c'est surprenant, on a une fiche technique très solide. On retrouve bien sûr la fameuse réduction de bruit active, mais aussi du Bluetooth 5.4 pour une connexion stable, et même une résistance à l'eau IPX4. Clairement, ça en fait un concurrent très très sérieux sur l'entrée de gamme, surtout pour un public comme les étudiants ou les sportifs.